Radio San Gabriel Digital. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Anat'aw, anat'aw. Yatiyawinaka, yatiyawinaka. Provincianakasata, El Alto markata, taqpach Bolivia markasata, ukhamarak anqax markanakata. ¿Qué tal? ¿Cómo le va? Tengan ustedes muy buenos días. Bienvenido a todos los fanáticos del deporte y bienvenido a todos los que nos siguen a través de nuestras redes sociales. Aski alwakïpanay taqinirakisa, munak markachirinaka. Wasitatampi purt'anirakta Deportivo Aymara wakichäwinki. Miércoles 19 urunakawa makiptawayxaraki Willka Kuti phaxsita. Miércoles 19 de julio, 2023 maratxa, saraqt'awayxarakiwa suxta chikata phaxsinaka. Makirakiw urunakaxa makipt'awayaskaraki, munak markachirinaka. Ukhamata purt'anitaskaraki utjäwinakamar. Jichhürustï kunanakatsa aruskipt'awirakiñäni, munan markachirinaka. Chasti yasta akaxa Copa División Profesional uksa tuqitwa aruskipt'awirakiñäni. Jisa, kunanakasa utjäwiskaraki anatt'aw tuqitxa, kunjamakisa nayraru sarant'askapxaraki taqi ukanakata, munat markachirinaka. Jichhakucha qallant'arakiñäni Deportivo Aymara wakichäwimpi. Waliki, ukhamata qallant'arakiñäni, jichhasti yasta pachaxa jank'akipunirakiw jalaskaraki. Pasirirakiwa, yasta wasurarakiwa aruskipt'awiraktanxa, akaxa División Profesional uksa tuqitxa. Khitinakasa anat'apxaraki taqi ukanakata, kunatixa wasuruxa aruskipt'askaraksnanwa akaxa Always Ready, kunjamsa anatt'awiraki taqi ukanakata, Guavirás jupasa kunjamsa anatt'awiraki. Jisa, jichhasti yasta akaxa Royal Pari versus Bolívar. Jisa, jupanakarakiwa akasti yasta wasuru. Jisa, wasuru, waruru, akasti domingo, jisa, uka ururakiwa anatt'awayapxaraki. Royal Pari versus Bolívar, jupanakawa anatt'awayapxaraki. Uksa tuqitsti khitinakasa atipt'awayapxarakix, munat markachirinaka. Jisa, akaxa, akasti yasta akaxa Royal Pari, ukasti akaxa partido, jisa, partido decisivo ukhamarakïnwa akaxa Bolívar ukatakixa. Kunatixa jupaxa akasti sarant'awirakiwa khaysa junt'u markaru, jisa, uksa tuqirurakiwa sarant'awiraki. Uksa tuqinsti akasti Estadio Ramón Tahuichi Aguilera Acosta uksa tuqinwa anatt'awiraki. Kunjamsa anatt'awirakix, jisa, anchhitawa uksa tuqitsti yasta ist'awirakiñäni, jan ukasti uñt'awirakiñäni, jisa, jumankarakiw jilata Grover. Repasemos lo que nos dejó el partido en el estadio Ramón Tahuichi Aguilera cuando celebramos el Día de La Paz. Bolívar robó un punto del Tahuichi, pero fue gracias a estas grandes intervenciones del arranque que tuvo Carlos Emilio Lampe, la asistencia de Joel Amoroso y Capurro en el mano a mano que terminaba desperdiciando y agigantando a la figura del guardameta de Bolívar, que no iba a ser la única, porque posteriormente aparecería Marvin Bejarano por el sector izquierdo para mandar el centro y llegaría Bruno Miranda tras un rebote y empalmar la pelota y otra vez lucir al guardameta de la selección nacional. Bueno, atención con esta, porque primero se iba a determinar penal, así lo indicaba el orureño, que posteriormente lo revisaría en el VAR y finalmente anularía ese penal, además de darle una tarjeta amarilla para Bejarano. Pero bueno, ahí vemos a un hincha del Bolívar soñando en la Copa Libertadores y seguimos con la jugada. Centro desde el sector izquierdo de Sagredo, buscando algo más, aparecía el Chino Méndez descolgando esa pelota. Bueno, atención con esta, porque iba a haber una mano de Juan Martín Capurro, el hombre que había desperdiciado por ahí el disparo más claro que teníamos en el partido. Tenía la oportunidad Ronnie Fernández de acercarse a los goleadores, de volver a marcar después de más de un mes y medio. pero lo iba a terminar desperdiciando. Adivinaba por lo menos la trayectoria el Chino Méndez, pero era el poste más largo el que le decía que no al goleador de la Academia. Aquí aparece Nico Ferreira, aprovechando su gran altura de metro 90. Pero no sería la única, porque tendría una segunda oportunidad rematando a quemarropa contra el portero, un portero que estuvo muy ágil atajando ambas ocasiones de Ferreira de manera magistral. Algo más tendría el cuadro inmobiliario, que en esta primera iba a aparecer el de taconazo Tonino Melgar, que ya estaba en el campo de juego, iba a recibir el manotazo de Leonel Justiniano, que había recibido la primera cartulina en el 33. Y por doble amonestación en el 80 se iba expulsado para perderse el partido contra el The Strongest. Y muy bien, ahí vemos la última jugada con el remate de Andrés Moreno. El partido terminaría en tablas y el Bolívar se llevaría un punto del Tahuichi. El partido por la fecha 19 disputado en el Tahuichi terminó sin que Royal Pari y Bolívar logran a convertir. Jisa, jan mä gola jaqunt'asuykapkiti. Kunatixa empate, jumanaka uñt'awayapxaraktawa, empate ukanakampiwa sarant'awayapxarakta. La figura del partido, khitirakinsa, akasti Diego Méndez. Jisa, mä anatt'iri aka. Akasti kunatixa, akaxa, anatt'awinakanxa, akasti, akaxa Royal Pari ukasti, atipt'away munarakinxa, kunatix jupaxa como local ukhamarakiwa sarant'awiraki. Janikiraki atipt'awin atiwikaraki. El delantero de Bolívar, Ronnie Fernández, desperdició las posibilidades de abrir el marcador. Jisa, jupaxa, janikiraki hasta sumpacha takintawikitanaytixa arco tuqiruxa. Janiwa akaxa, yasta golxa jaquntañ atiwikarakitaynati. Akasti a los 53 minutos del segundo tiempo. Jisa, ukhamata jupanakaxi ukti apantawispan ukaxa, atipt'awirakispanwa munat markachirinaka. Ukatwa, yasta akaxa el guardameta de Royal Pari mostró su calidad al contener tres disparos. Jisa, pay kims kutiwa takintawayapxarakixa, jumanakax uñjapxaraktawa, akaxa, akasti Diego Méndez, akaxa guardameta de Royal Pari, jupawa jark'antawiraki. Ukhamawa, akaxa pasiri domingo uruxa, anatt'awinakanxa sarant'awayapxarakix munat markachirinaka. Wali askirakiw kunatixa akaxa Bolívar ukasti, akaxa kimsiri, pusiri, yasta t'aqankaraki. Jisa, ukhamata jupaxa tabla de posición uksa tuqinsa jikxatt'asiraki. Akampisti mä empate ukampisti apst'awirakiw akaxa, 31 unidades ukhamanirakiwa. Akasti 31 unidades. Jisa, 31 yasta akaxa puntos ukhanixarakiwa. Jupati atipt'awiyaspana ukaxa, pataruwa makat'awirakispana akasti, 33 akaxa puntos ukhamaxanirakispana. Janikirakiw atipt'awikiti, ukatwa yasta qhiparst'atakiw uñjasiskaraki munat markachirinaka. Ukhamasti, akaxa anatt'awinxa, janikirakiw sumanjama anatt'awinakanxa sarant'awikiti munat markachirinaka. Wali, akaxa, walirakiw jupanakaxa wakist'asipkaraki, kamast'karakiñäni kunatixa uksa tuqitxa, jupanakasti nayrankañ munapxarakix. Jutirinakatwa jutkarakix akaxa anatt'awinakanxa Copa Libertadores de América. Jisa, uksa tuqinwa anatt'awipxarakini, uksa tuqin kunjamaki anatt'awirakchini munat markachirinaka. Uksa tuqinsti yasta nayriri anatt'awinakampiw qallant'awipxarakini jutiri agosto. Jisa, uka phaxsinwa anatt'awipxarakini. Jisa, wali askiraki uksa tuqitsa uñjt'awirakchiñäni kunjamakiya, makiptawirakchini aka cuartos de final uksa tuqiru, jan ukasti, yasta qhiparst'awixarakchini. Kunakikin uksa tuqitsa yatxatt'askarakiñäni munat markachirinaka. Ukhamata, yasta yatxatt'askaraktan kunjamakisa Liga Fútbol Profesional uksa tuqinsa anatt'awinakampixa sarant'askapxi taqi ukanakata. Jichhasti, akaxa yatxatt'awirakiñäni, akasti pasiri domingo, jisa, uksa tuqitwa yatxatt'asknanxa, akasti pasiri domingo anatt'awipxarakiw akasti, akaxa Aurora versus Wilstermann, jupanakawa anatt'awayapxaraki. Uksa tuqitsti, kunjamakisa anat'äwinakanxa sarant'apxarakix. Aka conjunto Aurora ukasti kunjamakisa jikxatasirakix. Pasirinakanxa aynasatakiw jikxatasinxa. Jichhasti makatt'awirakiwa, anat'äwinakanxa atipt'awirakiwa. Wilstermann ukasti aynacht'askarakiw. Pasirinakanxa yasta atipt'awirakiw jupanakaxa. Ukhamatay jichhasti yasta pasir domingo anat'äwinakanxa, jupaxay yasta sarant'awiraki anat'äwinakampi. Jisa, kunjamakisa anat'awipxaraki taqi ukanakatxa, jichhasti ist'awirakiñän kunjamsa anat'awirakitayna. Jumankarakiwa jilata Grover. Muy bien, repasamos lo que ha dejado este partido cerrado, peleado, muy disputado entre Aurora y el conjunto de Wilstermann. Aurora con una de sus mejores campañas, Nahuel Pan estrenándose en el clásico, se generaba este espacio, pero el remate del argentino salía por fuera de la portería de Acólogo. Serginho, jugando con la camiseta de Aurora, intentaba este remate, negado por Arnaldo el Pipo Jiménez, que no daba rebote. Al final, Jiménez trabajaría más que el portero del conjunto de Aurora. Salida en falso, la chance para Esparza y el remate que lo controlaba el portero ghanés. Así, con pocas chances, nos íbamos al descanso. En la segunda mitad, el partido tampoco fue demasiado profundo. Algunas oportunidades de este penal que marcaba don Austin Prado de parte de una mano de Velázquez, pero tras pasar revisión estaba claro que no había forma de que esta acción pudiera penalizarse en forma de penal y el árbitro Austin Prado así lo marcaba, por lo tanto eso no fue válido. Más para el conjunto de Aurora, con chances que tenía en la segunda mitad, con el remate de Blanco, tras el rebote la toma Jay Reynoso, pero en las dos ocasiones estuvo certero el Pipo Jiménez. Ya estaba en el campo Amaral, que hizo lo más peligroso para el cuadro aviador, yendo en solitario, generándose espacios, pero su remate salía por encima del larguero. Intentaba encontrar el ángulo de la portería, pero no podía conseguirlo. Como también lo intentaba Quito Rico con ese saque de falta, pero que controlaba muy bien a Arnaldo el Pipe Jiménez. Se hacía peleado, hacía lento el partido. Otra chance más aquí en el cabezazo. Ya jugaba con uno menos el conjunto de Wilstermann. El cabezazo de Reynoso, Darío Torrico, que estaba en el campo, y el Pipo Jiménez, que llegaría a destiempo, y el penal, penal favorable al conjunto de Aurora. El responsable iba a ser el goleador, buscando el 10.º tanto de la campaña, y lo marcaba. Cinco goles en los últimos seis partidos le había hecho Reynoso a Wilstermann, y con ese solitario tanto iba a llevarse los tres puntos y conseguir vencer al tradicional rival en los dos partidos de un campeonato. No tuvo oportunidad de salir el conjunto de Wilstermann, así no se movería el marcador. Victoria para Aurora en el clásico de Cochabamba. Por la fecha 19 del torneo Bolivia Primera División 2023, Aurora jupasti venció este domingo por la mínima diferencia a Wilstermann. El local hizo el único gol del partido a los 43 minutos. 43 k'atanaka makiptawikipana jupanakasti gol jaquntawipxaraki. Ukhamata yasta kunatixa, janjamakiwa atipt'awinakampi sarankañ munapkänti, jisa, ukhamata jupanakasti wakicht'asipxi, walpin thurunchasipxaraki, ukatwa aka Wilstermann juparusa jaqunt'awipxaraki mediante un penal, jisa, ukhamata. La figura del encuentro fue Jair Reynoso, el delantero de Aurora, convirtió un gol y pateó cinco veces al arco ante Wilstermann. Phisqa kutiwa takintawirakitayna, ukatxa, akasti Wilstermann, ukasti, akaxa arquero, ukasti, uka t'aqatsti, jark'antawirakitaynaw munat markachirinaka. También fue clave en el estadio Félix Capriles, Sergio, akasti Sergio, el volante de Aurora, se destacó frente a Wilstermann debido a que pateó dos veces también al arco. Pay kutiraki jupaxa, akaxa Wilstermann uksa tuqitsa, takintawirakitaynax arco tuqirxa. Jisa, uksa tuqitsti akaxa arquero ukasti jark'antawirakitayna jumanat markachirinaka, jumanakax uñt'awayapxaraktawa, ukhamata anatt'awinakampixa mäkipt'awayapxaraki. Wali askirakiw uksa tuqitsti, akasti yaqhipanakasti markachirinakaxa, akaxa pasiri domingo uka urusti, mäkipt'awayapxarakitayna uksa tuqiruxa. Uksa tuqinsti mä apoyo churapxaraki. Ukhamata yasta akaxa, kuna akaxa hinchadas auroristas, hinchadas wilstermanistas. Jisa. Aka pä tamatwa yasta cancha tuqirux mäkipt'awayapxarakitayna, uksa tuqin yasta walpuni akax equipos ukanakaruxa apoyo churapxarakitayna. Walt'atanïnwa, waljaniwa uksa tuqiru mäkipt'awayapxarakitayna. Wali askirakiw uksa tuqitxa uñjt'aña kunatixa, akaxa estadio ukasti phuqhart'awirakiwa. Ukhamata apoyo churaskapxaraki aka tamanakaruxa. Janiti markachirinaka sarkapxaspaxa, janikirakiwa utjarakispati akaxa pallt'awinakaxa. Qullqisitu ukaw mantaraki munat markachirinaka. Kunat sarapxacha sasin, yaqhipanakax sapxarakpachatawa, yasta kunatakis cancha tuqir sarapxachata. Kunatax yasta akax internet, akax televisión uksa tuqimsa uñt'atäxarakchixay sasinsa. Jisa, janiwa ukhamäkarakit, kunatixa, jumati cancha tuqir mäkipt'awitaxa, yasta mä apoyo churaraktaxa. Kunatixa mä boleto, mä entrada ukhawa jikxatasirakta, ukhamaxa pallt'araktaya, ukampiw apoyo churaraktaxa, akaxa, aka tamanakaruxa. Ukhamatwa anatt'awinakanxa sarant'ataskaraki. Apoyo churaskaraktan, munat markachirinakaxa, hinchadas ukanakaxa utjarakiya. Jisa, ukatwa walt'atani uksa tuqirsa mäkipt'awayapxarakitayna munat markachirinaka. Ukhamata, akaxa Liga Fútbol Profesional ukanakampisa sarant'askaraktana, uksa tuqitsa yatxatt'askaraktana. Ukxarusti jutiri, akasti jutiri domingo, uka urunakasti anatt'awinakampi sarant'askapkakïnwa. Jisa, ukxarusti anatt'awirakiw akaxa Blooming versus Nacional Potosí. Jisa, uksa tuqit yaqhipanakasti walpuni yasta mä seguimientos lurapxarakpachata, kunatixa aka club, akasti Club Nacional Potosí ukasti, akaxa payiri, yasta, payiri t'aqankarakiwa. Jisa, en segundo puesto saraksnawa. Jisa, kunamti akaxa tabla de posición uksa tuqinsti payiri t'aqankaraki jupax. Ukanwa jikxatt'asiraki. Kunatixa akaxa Strongest ukarurakiw arktaskaraki. Ukaru takxatañ munaraki. Jisa, akaxti Conjunto Nacional Potosí ukax. Askinjama jupaxa anatt'awinakampixa sarant'askaraki aka tamaxa. Kunatixa yasta akaxa Strongest ukasti aynastat jikxatt'asispan ukaxa, aynastatakiwa jikxatt'asxarakispana. Akaxa Nacional Potosí ukasti, akaxa anatt'awirakiw akax Blooming uka tamampiraki. Nacional Potosí ukasti, como visitante ukhamawa sarawiraki akax Blooming uka tamampi anatt'añataki khaysa junt'u markana Santa Cruz uksa tuqinwa. Estadio Ramón Tahuichi Aguilera Costas uksa tuqinwa anatt'awinakampixa sarant'awapxaraki. Uksa tuqinxa kunjamakisa anatt'awirakixa Blooming ukasti walpuni ch'amañcht'asiwiraki atipt'añataki. Jisa, jupasti aka Blooming ukasti jan walt'äwinpa jikxatt'asiraki. Está en peligro de descenso. Jisa, jupawa yasta qhip qhipa akaxa tabla de posición ukansa jikxatt'asiraki. A ver, kunjamsa anatt'awayapxaraki uksa tuqit ist'awirakiñäni, jan ukasti uñt'awirakiñäni. A ver, jumankarakiwa jilata Grover. Jordán mira su reloj, marca el inicio del juego y lo primero, remate de Guerra a media distancia, que va a haber un rebote que no le da alternativa a Urezaña, tenía que manotear hacia afuera. Era una pelota muy complicada, se le venía moviendo en el camino, la reacción del arquero es muy buena y el sofocón pasa. Después aparece Hoyos, una pelota parada, el toque hacia adentro, Hoyos, que siempre está buscando el área rival, saca ese remate de derecha entre muchas piernas y otra vez muy buena reacción de Urezaña. Pelota puesta hacia adentro, el que ingresa esta vez es Cuéllar por el lado izquierdo, una buena habilitación, pero está en posición adelantada. Todo lo que sigue en adelante es innecesario. El VAR marca la posición adelantada para Cuéllar. Tiro libre que le pega a Gastón Rodríguez, la pelota va hacia la parte posterior de la red y ya Tobar había intuido y por ese motivo había ido a cubrir el primer palo. Pelota al área y un mal rechazo. La va a buscar Garzón y entonces Ortiz termina tocando abajo. Jordán se va a cerciorar porque lo llaman en el VAR y entonces se va a decretar la pena máxima en favor a Blooming. Rodríguez que ejecuta, no lo miró nunca al arquero. Él sabía dónde pegarle, le pegó fuerte, seco abajo contra el palo izquierdo y puso el 1-0 para el local. Muy buena la ejecución, más allá de todo lo que utilizó Mustafa para tratar de controlar. Toque hacia adentro, yo lo decía en su momento, nadie tomaba la segunda jugada y entonces aparece otra vez para intentar definir. La Guerra no le pega muy bien y la pelota se va 2 metros aproximados del palo izquierdo. Desborde por afuera de Gastón Rodríguez, penacho que no llega a tiempo, se nota que cruza toda el área chica y se va por el lado opuesto. Fue tal vez una de las oportunidades más claras que tuvo Blooming para convertir. Termina el partido 1-0 a favor de Blooming. Blooming venció este domingo por 1-0 a Nacional en un partido por la fecha 19 por el torneo de la Primera División 2023. El local hizo único gol del partido a los 21 minutos del segundo tiempo. Payïri t'aqanwa jupanakaxa golant'aparakitayna por medio de Gastón Rodríguez, por mediante penal. Jisa, ukhamatwa aka anatt'äwinxa sarant'awkapxarakitayna anatt'äwinakan. Jisa, wali askirakiwa ukhamata akaxa Blooming ukasti nayraru sarant'askaraki. Yastan ayna, jupati akaxa, akatamati akaxa aynacht'asi qhat'asispan ukaxa, janikirakiwa, yasta aka tabla de posición uksa tuqinsa makatt'awikaspan. Jan ukasti aynacht'asi juk'ampiwa qhiparxaspanxa. Ukatxa yasta peligro de descenso, ukanakampisa sarant'xarakispanxa. Ukhamata yasta Oriente mä tamaw utjaraki akax Oriente ukatwa, juk'ampxara yatxatt'askarakiñan kunatixa ukatamaxa yasta qhipart'atjamakixarakiw juman munat markachirinaka. Ukhamakiwa anatt'äwinakanxa sarant'askapxaraki, yaqhipanakasti atipt'äwinakanxa sarant'askapxaraki, yaqhipanakasti aynacht'atakiraki qhat'asipxaraki. Pero mä anatt'äwinxa ukhamakirakiwa makiptarakispa. El peor equipo te puede ganar, sasinsa yaqhipanaka sapxaraki, jisa ukhamawa anatt'äw tuqitxa munat markachirinaka, ukhamasti yaqhip tamanakasti walpuni wakist'asipkaraki anatt'añataki. El técnico de Blooming, Carlos Bustos, jisa jupawa nayraru irptaskaraki, jupasti qhat'asirakiwa kusisitaki, jisa askinaki, yasta nayraru irptaskarakix aka tamaruxa. Propuso una formación, jisa jupasti mä planteamiento ust'awirakitaynaw akaxa, 3-4-3. Jisa, 3-4-3. Tres defensas, cuatro mediocampistas, tres delanteros. Ukhamawa mä planteamiento ukhamata uskt'awirakitayna. Ukhamawa ukanakampiwa jupaxa anatt'awiraki ukatwa, jupasa atipt'awiraki munat markachirinaka, ukhamakiwa anatt'awinakanxa yatisiraki munat markachirinaka. Ukhamasti, khaysa jichhasti, el próximo partido de Blooming será en el campeonato con un visitante ante Universitario de Vinto. Jisa, mayampiwa uksa tuqinxa akaxa Estadio Ramón Tahuichi Aguilera Costa uksa tuqinxa jutirinakanxa anatt'awipxarakini akasti Nacional Potosí. Jisa, jisa, ukhamatwa mä anatt'awinakanxa sarant'awipxarakini. Como visitante, khitirakis como visitante ante Universitario de Vinto. Jisa, akaxa visitante, khaysa akaxsti Universitario, kay Cochabamba uksa tuqiru makipt'awirakini. Jutiri, jutiri. Akasti jornada 20 saraksnaw, jornada 20 ukanakampiwa sarant'xarakiñäni. Kunatixa akaxa yasta phuqt'awapxarakiwa wasurkama, wasuru, jisa, wasuru lunes. Wasuru waruru saraksnawa akaxa phuqt'awapxaraki akaxa jornada 19 uka anatt'awinakampixa. Jichhasti jutiri yasta viernes ukurutwa, akasti jornada 20 ukanakampisa anatt'awinakanxa qallant'awapxarakini munat markachirinaka. Ukhamakiwa yatisiraki akaxa Liga Fútbol Profesional uksa tuqitxa munat markachirinaka. Ukhamatwa anatt'awinakanxa sarant'ataskaraki, jichhasti yasta wasuru, akaxa, wasuru lunes, wasuru waruru, lunes 17 de julio ukuruxa anatt'awinakanxa yasta phuqt'awapxarakiwa akax jornada 19 ukampi. Ukwa ukanakampiw jist'ant'awapxaraki, khitinakasa anatt'awapxarakixa, aksa tuqitsti anatt'awapxarakiwa akaxa Real Santa Cruz versus Real Tomayapo. kunsa, Real Santa Cruz, Real Tomayapo jupanakawa anatt'awayapxaraki. Real Santa Cruz ukasti, akaxa atipt'awirakiw munax markachirinaka. Jisa. Real Santa Cruz es cosa seria. Venció este lunes a Real Tomayapo. Jisa, wali. Yaqhipanak jumaw qillqant'awayapxaraki, kunatixa akasti es cosa seria sapxaraki, kunatixa Real Santa Cruz ukasti janikirakiw anat'awinakan sumanjama sarantkarakiti, Real Tomayapo juparurakiwa atipt'awiraki khaysa Santa Cruz uksa tuqinxa. Akasti Félix, akasti Real Santa Cruz, Estadio Real Santa Cruz uksa tuqinwa anatt'awayapxaraki. Ukhamawa anatt'awinakanxa sarant'awayapxaraki. A pesar que el cuadro blanco perdió a varios jugadores hace poco debido al mercado de fichajes de invierno, contratado a colombianos y haitianos que no tienen trayectorias amplias, pero rápidamente mostraron sus condiciones. Jisa, kunaymani anatt'arinakawa jutawayapxarakitayna aka Real Santa Cruz uksa tuqir, colombianos, haitianos, ukanakawa uksankaraki, akaxa fichajes ukanakamp irpanawayapxarakitayna. Ukanakampiwa anatt'awayaskaraki, jisa, jichharaki como akasti kunjamsa anatt'apxarakini uksa tuqitsa jupanakaxa yasta uñt'asipkarakpacha anatt'irpuraxa. Jisa, ukhamat yasta nayrir anatt'awinakampixa jupanakasti atipt'awayapxarakiwa akaxa Real Tomayapo uka tamaruxa, munax markachirinaka. Ukhamawa yatisiskaraki kunatixa walja tamanakaw ukhamata wakist'asiwapxaraki, yasta akaxa khitinakasa suma anatt'iripki. Kunaymani akaxa tamanakatwa mäkipt'awayapxaraki, jan ukasti anqaxa markanakatsa jutapxaraki, ukanakampiwa jichhaxa anatt'awinakampixa qallant'awayapxaraki, munax markachirinaka. Waliki, ukhamata yatxatt'awiraktana, kunaymani anatt'awinakaw utjawirakina, akasti jornada 19, ukanakampi yatxatt'asina, munax markachirinaka. Ukhamasti pacharaki purt'anxaraki, kamachkarakiñäni, akasti chika urunqakirakiñäni, munax markachirinaka. Ukhamasti qharürurakiwa chikañcht'asxarakiñäni, ukhamasti qharürusti yasta jilata Armijo jupampirakiwa aruskipt'awirakiñäni. Ukhamasti nampisti qharürkamakipanay, munax markachirinaka. Ukhamaw yatiniwayapxsma jutir wakichäwkama. Radio San Gabriel Digital.